Ӕрыдоны сӕйраг уынджы ныртӕккӕ цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Зилынц горӕты цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынат сӕйраг аллеямӕ. Бирӕ рӕстӕг аивгонд ӕмӕ зылд нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕ уавӕр базилинаг сси. Ныр федералон программӕмӕ гӕсгӕ къухы бафтыд бындуронӕй йӕ сцалцӕг кӕнын. Куыд цӕуынц куыстытӕ, уый фенынмӕ Ӕрыдонмӕ абалц кодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕрыдоны сӕйраг уынджы цы аллейы ис, уым горӕты цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр сӕ рӕстӕг ӕрвитынц. Куыд фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Горӕты администрацийы ныхӕстӕм гӕсгӕ 30 азы дӕргъы аллеймӕ зылд нӕ цыдис. Ацы аз йӕ бӕстонӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Ӕрыдоны цӕрджытӕн уый у тынг ӕхсызгон хабар. Алия Шарамула зӕронд хъӕрдгӕ ма рахӕссӕм ардӕм центрырдӕм. Рагӕй дӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мӕнӕн тынг ӕхсызгон дӕр у, нӕ горӕты нын ног хабӕрттӕ, хабӕрттӕ кӕй аразын чи. Тынг аив у, мӕнӕн ӕхсызгон у. Арӕх кӕсӕвджыстӕм центрмӕ, нӕхи ирхӕфсынмӕ, уый тыххӕй. Ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр хай баххӕст кодтой. Алийы зӕронд уӕлцъар систой. Ныр ыл сӕвӕрдтой аив ног плиткӕ. Алийӕн йӕ алыварс цы бетонӕй сис лӕууы, уымӕн дӕр йӕ сӕры плиткӕ раивтой. Уымӕй уӕлдай ма дзы сӕвӕрдтой ног бандӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй саив кӕндзысты 600 метры онг фӕзуат. Сӕвӕрдзысты ма дзы бырондӕттӕ дӕр. Бауадздзыстӕм рӕсугъд светильниктӕ дзы уыдзӕнис, рухс дзы уыдзӕнис. Ну, нырма кӕронмӕ нӕма фӕци, фӕлӕ дзы ныр дӕр уже адӕм рацбац фӕкӕны. Къахвӕндаг фӕфӕтӕндӕр кодтам, кӕмдӕр сывӕллӕттӕ, сылгоймӕгтӕ коляскӕтимӕ дӕр цӕуынц. Ма цӕмӕй кӕрӕдзимӕ акъуырой, тыххӕй дзӕбӕх уӕрӕх къахвӕндаг скодтам. Алли бацалцӕг кӕнын бантыст ӕнцонвадат цард аразыны фӕдыл федералон программӕйы руаджы. Фарон дӕр программӕйы ӕххуысӕй базылдысты аллейы цур фӕзуатмӕ. Ацы аз цалцӕггӕнӕн куыстытӕн рахай кодтой 8 милуан сомӕй фылдӕр. Так, средства из федерального бюджета, из местного. Федералон бюджетӕй нын радих кодтой 7 милуан сомӕй фылдӕр. Иннӕ фӕрӕзтӕ та республикон ӕмӕ районы бюджетӕй. Кусын райдыдтам апрелы райдиан. Ӕппӕт хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ дӕр нӕм ныртӕккӕ ис. Цӕмӕй куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ уой, уымӕн. Архайӕм, цӕмӕй нӕ горӕты цӕрджыты зӕрдӕтӕ ацы бынатӕй рухс кӕной, цӕмӕй алкӕй цӕст дӕр рӕвдауа нӕ аллейӕ, ууыл. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Ӕрыдоны цӕрджытӕм фӕзындзӕн фадат ног аив аллейы сӕ рӕстӕг ӕрвитынӕн. Иннӕ аз та горӕты администрацийы фӕнд кӕнынц иннӕ аллеймӕ дӕр бӕстонӕй базилын. Хуасдзауты Алинӕ, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ.